Rivero fluas ĉar akvo sur la surfaco de la tero ĉiam sekvas la naturan gradienton. Ĉiuj fluantaj akvoj, de la malgranda rivereto ĝis riverego, sekvas la vojon de malpleja rezisto laŭ valoj kaj malaltaj teroj en la pejzaĝo. Sed kial riveroj efektive fluas kurbe? Riveraj kurboj formiĝis nature dum jarmiloj. Ili nomiĝas meandroj. Meandroj formiĝas, ĉar la akvo fluas je malsamaj rapidoj, pli rapide en la mezo kaj pli malrapide ĉe la randoj kaj fundo de la rivero pro la frotado. Ankaŭ obstakloj kiel ŝtonoj ŝanĝas la fluon. Eĉ en mildaj kurboj rivero do forigas materialon, precipe al la ekstera flanko. Pli laŭflue ĝi denove deponas ĝin interne. Ĉi tiu procezo plifortigas sin kaj meandroj disvolviĝas. Se du riverbukloj multe alproksimiĝas, la rivero povas trarompi la mallarĝan baron. La meandra lago estas fortranĉita de la ĉefa plado kaj povas malrapide malaperi se ne ekzistas alfluo. Tio estas peco de natura rektigado. Tiaj iamaj riveraj meandroj estas gravaj vivejoj por plantoj kaj bestoj, kiel ĉi tie en ĉi tiu netuŝita herbeja pejzaĝo ĉe Rejno.